Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ na wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kelĩ wa matukũ 7, mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2026. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ũla ene nthĩ kana Akenya malilikanaa mũthenya wa Saba Saba, ũla ateti ma tene masukumĩie ũthasyo wa kwĩthĩwa na syama mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya, vala kweethĩwa na maandamano isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, malelũ maivingwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũnenga ũthei na kũsesea ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya nĩ kana kwĩyumĩlya kũtwaĩsya maandamano, vala ĩndĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi maovisaa ma volisi ala mekĩte ngũa sya raia mooneka maikwata kana maithĩkĩa mbĩnĩ amwe ma ene nthĩ na kũmalikya ngalĩnĩ ala meyumĩlĩtye na kũtwaĩĩsya maandamano. Nĩtawa Betty wa Mwania na nĩnaũthokya twambĩlĩlye na maũvoo maitũ ala twĩ namo nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ĩla ũtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Myaka 36 kuma Saba Saba yambĩĩa, yu ve na vata wa kũendeea na maandamano aa? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee. Mĩkũmũkanĩlye. Yu nĩ myaka 36 kuma Saba Saba yambĩĩa, ve na vata wa kũendeea na maandamano aa? Ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo waku. Na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. There was overtaking by one of the lorry. So, as a result, there was head-on collision. Mbanga ilĩ kĩvathũkany'o kũaa andũ nyanya lelũnĩ mũnene wa Mombasa kũthi Ilovi. Wacha kunipiga wewe! We do not have any death, injury, but we had an arrest. We've had very peaceful demonstrations. Maandamano ma Saba Saba kũtwaĩĩw'a mũsyĩnĩ wa Ilovi, maovisaa mayoneka kwĩkĩa mbĩnĩ ene nthĩ Mombasa maikũsĩĩa maandamano ma mũuo. Anybody carrying sand, there will be a electronic evidence of payment. And anybody found to have violated, they are paying fines of up to 80,000 shillings. Ngavana Mutula Kilonzo kũkany'a atavi ma kĩthangathĩ ala matwaĩĩsye viasala ũũ kĩmbithĩnĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ myaka 36 kuma Saba Saba yambĩĩa, yu ve na vata wa kũendeea na maandamano aa? Ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya na maũvoo maitũ nĩ kana andũ thanthatũ nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ 41 matiwa na maũmĩsye mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩtina wa mbasi ya kambuni wa Takmid ĩla yĩelekele Mombasa kũkong'ana kyongo kwa kyongo na ĩloli mũthemba wa trela ĩla yumĩte ngalĩko ya Mombasa yelekele mũsyĩnĩ wa Ilovi, katĩkatĩ wa soko wa Kapiti na Chumvi, kauntinĩ ya Masakũ. Mbanganĩ ĩngĩ ũtee o lelũnĩ wa Mombasa kũthi Ilovi, andũ elĩ nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩla yakũnĩa ngalĩ ya kue 14 ya kĩmbene na ĩloli mũthemba wa trela kĩsionĩ kya Nyũmba Ndune lelũnĩ wa Mombasa Road, kĩlomita mbũthũ kuma sokonĩ wa Salama, kauntinĩ ya Makueni. Karo Mũnyoki nũkũelesya. Nĩ mbanga nthũku ĩla ĩkĩtĩkie lelũnĩ mũnene wa kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi kũthi Mombasa, katĩkatĩ wa soko wa Chumbi na Kapiti vaa kauntinĩ ya Masakũ. Komanda wa volisi wa Kalama, Patrick Gaitirira, ayĩkĩĩthya ndeto ii nĩwaweta kana mbanga ĩĩ ĩkĩtĩkie kavindanĩ kala ĩloli mũthemba wa trela ĩla yumĩte ngalĩko sya Mombasa yelekele Ilovi yĩũvĩtũka ngalĩ ĩngĩ na ĩndĩ kũkongana kyongo kwa kyongo na basi ya Tamid ĩla yelekele Mombasa, na andũ thanthatũ matiwa nĩ thayũ vau kwa vau na angĩ makwata maũmĩsye. Two trailers and a bus. The trailer was coming from Mombasa to Nairobi, and there was a bus heading to Mombasa from Nairobi, from Tahmid Company. There was overtaking by one of the lorry. So, as a result, there was head-on collision between the trailer and the bus. Ala makwatie maũmĩsye ĩtina wa kũsembwa sivitalĩnĩ mũnene wa Level 5 Masakũ. Mũũngamĩi mũnene wa maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ ũũ, Doctor Daniel Katua, nĩwaweta kana andũ 41 nĩmo mavikiswe kũkwata ũiiti, vala atano mena maũmĩsye manene na maĩlĩte kũandĩkĩwa kũkoma, na ala angĩ 36 maiitwa na manewa ndawa. Aingĩ mayĩũmĩte mũno, me na minor injuries, na nĩtũmaiita na tũima discharge na ndawa na mayĩnũka mũsyĩ. Asu nĩ andũ around 36. Atano, nũndũ tũpokeie andũ 41, atano nĩmeadmitiwa. Ve ũmwe ũtilĩkĩte maaũ, ve ũngĩ ũdislocatĩte vau kĩnyunyu, na ve ũngĩ ũũmĩte ũthyũ mũno vyũ. Nake minista mũvĩanĩ wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Masakũ, Justus Kasivu, nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ mateleva onthe kwĩtha me ngũnũ na kũtwaa ngalĩ nesa maatĩĩe mĩao ya lelũnĩ nĩ kana kũolanga syĩko sya mbanga na kwasya mathayũ. Kĩla ngwenda kũweta kwa mateleva maitũ, nĩenda kũmatavya kana nĩmethwe me aangalifu, methwe me careful ĩla me valavalanĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe na anjali mbingĩ mũno stretch ĩsu ya kuma vaya Daystar kwenda ũvika Konza, nĩ vandũ vethĩĩtwe na anjali mbingĩ, na nĩkũlya mateleva maitũ onthe, ma mbasi, ma maloli, ona ma ngalĩ ila nini, twĩthwe twĩ careful ĩla tũtwaĩte ngalĩ mavalavalanĩ maitũ, nĩ kana tũvikie kũola maũndũ aa ma anjali. O kavindanĩ kau, namo andũ angĩ elĩ nĩmatiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ 12 kũkwata maũmĩsye mbanganĩ ĩngĩ ĩla yakonya ngalĩ ya akua 14 na ĩloli kĩsionĩ kya Nyũmba Ndune, kĩlomita mbũthũ kuma sokonĩ wa Salama, kauntinĩ ya Makueni, vala ala makwata maũmĩsye maendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Sultan Hamud Level 4. Ĩlivoti Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki. Twĩtanĩsya na maũvoo ma mbanga isu sya lelũnĩ mũnene wa Mombasa kũthi Ilovi na kũsonga na mbee na maũvoo angĩ makonetye mũthenya wa Sabasaba, nĩ kana mũthenya wa Sabasaba ũlilikanawa matukũ 7 mwei wa 7, ta w'o mũthenya ũla Akenya moombanie na kũtwaĩĩsya maandamano mai kũsukumĩĩsya kũsyawa kwa syama mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya mwakanĩ wa 1990. Kĩla mwaka Akenya methĩĩtwe mayĩyumĩlya malelũnĩ kũlilikana kĩthito kya amwe ma atongoi na ene nthĩ ala maĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa ũthasyo wa Kenya kũseũvya syama mbingĩ sya kĩũteti. Kaũntĩnĩ ya Nairobi, no ũtalo mũnini wa ene nthĩ wĩyumĩlĩtye maandamanonĩ ma Sabasaba, maovisaa ma volisi kuma kĩokonĩ maivinga malelũ me kĩvathũkany'o na kũlasimĩthya ene nthĩ kũtambũka mĩondo mĩasa na maaũ na maũndũ ma viasala na ũkui. Maendeea o kũtw'ĩka, maendeea na kũtambaĩka ũtalo mũnene wa ene nthĩ mainesa kũvika katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi. Mwaka mweũ na maũvoo asu. Ilungu ya masaa maingĩ ma mũthenya ũũ wa Sabasaba, malelũ mũsyĩnĩ wa Ilovi matinda me mavinge. Na vala ene nthĩ malasimĩka kũtambũka mĩendo mĩasa kũvika mawĩanĩ na maviasalanĩ moo, maovisaa ma volisi maisiĩa ngalĩ sya ũkui kwa kwĩkĩa isiĩi malelũnĩ kĩvathũkany'o. Amwe ma ene nthĩ avũthũ na ala meyumĩlya kũtwaĩsya maandamano aa nĩmakomana na ũthatu wa maovisaa ma volisi, na vala meekĩwa mbĩnĩ na kũtwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Central na kĩla kya Pangani. Whatever our heroes were fighting for in 1990 has still not been achieved in 2026. 36 years later, 36 years later, this country still grapples with injustice, abductions, repression of dissent, extrajudicial killings, enforced disappearances. Is the petition we were going to present to Parliament, as it is in the Constitution of Kenya, that any Kenyan can picket and present a petition to Parliament. Ene nthĩ kĩvathũkany'o maineena na andĩki ma maũvoo nĩmawetaa kana maandamano ma ũmũnthĩ me na mũuo ũisianĩsya na mĩthenya ĩla ĩngĩ, na vala makũlya amũika ũndũ ũmwe na ene nthĩ kũĩkĩĩthya mũuo onetha kwĩ maandamano. Nikikumbuka Sabasaba na siku ya leo kumetulia vizuri. Nimetoka Thika, naelekea Nairobi. Nikitaka kuambia Wakenya wenzangu, hivyo tu tumeweka amani, tuendelee kuweka amani namna hiyo. Wengi hawakuwa wamejitayarisha kutafungwa. Walikuwa wanajua ni Sabasaba, lakini hawakuwa wanajua kutafungwa. Biashara zimekuwa mbaya sana kwa sababu ni watu wengi sana hawajaenda kazi. Napenda kuwapongeza kwanza vijana wa Juja pamoja na wananchi wote kwa jumla kwa kutii maagizo ya kudumisha amani na usalama. Sasa tunaona hii maandamano ingetulia kwanza, tufanye kazi. Juu sisi wote tunateseka. Wakati tunafunga biashara, hatusaidiki, nchi pia haisaidiki. Sasa kama leo, wateja wamekataa kuingia. Tuko tu peke yetu. Nairobi Commandant Isa Mohamud nĩwawetaa kana kuvikĩa yu nĩmekĩe andũ 10 mbĩnĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi na mawĩthyũlũlũko, na vala kũtanesa ũkũsĩĩwa ikw'ũ kana andũ kũkwata maũmĩsye. We do not have any death, injury, but we had an arrest. We had apprehensions of only 10 persons. 10 persons. Six were arrested within Pangani area and four were arrested within Central Police Station. And they will be charged for obstruction and other relevant offences. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩ maũvoonĩ ma maandamano nĩ kana maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui kauntinĩ ya Mombasa nĩmaendeea o ta tene. O na ĩtina wa maandamano ma Sabasaba kũtwaĩĩwa, amwe ma amũika, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ na ala meyumĩlya nĩmatwaĩĩsye maandamano asu kwa mũuo, o na kũtw'ĩka nĩmambie ũvĩtũkana vanini na maovisa ma volisi kũkũnĩa nzĩa ĩla mevanĩte kũatĩĩa kavindanĩ ka maandamano asu. Angelina Mose nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Nĩ maandamano ma Sabasaba vaa kauntinĩ ya Mombasa na ala matwaĩĩswe kwa mũuo, ateo nĩ kwa kũsĩwa mũvĩtũkano mũnini katĩ wa maovisaa ma volisi na amũika kũkony'a nzĩa ila mevanĩte kũatĩĩa kavindanĩ kala makũtwaĩĩsya maandamano aa. Nĩ kwa kũsĩwa ũtalo mũnini wa amũika, ateti ma haki sya mwene nthĩ na ala meyumĩlĩtye maandamanonĩ ma ũmũnthĩ, vala yu maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui maendeea o nesa vate na isiĩĩi. Yeah, today we've had the Sabasaba demonstrations. I'm happy to report it to everyone, to the country and the people of Mombasa, that we've had very peaceful demonstrations. Thank you to the organizers. Thank you to the participants. I think we have all handled ourselves very well. We have all followed our laws. Amũika nĩmathing'ĩle vata wa katiba kũatĩĩwa na maovisaa ma volisi kũeka kũtũmĩa vinya kwĩ ene nthĩ ala makũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Wale ambao wanaongea kitu ambayo haihusiani na serikali ama haipraise serikali, wanatekwa nyara na wanauawa. Tunataka kusema kwa hii serikali, mkiingia serikalini, mulituambia vizuri, mtalinda Wakenya, mtatekeleza katiba. Leo ile State House, kwani kuna uchawi pale ndani? Kwa sababu yale ambayo mnatekeleza kwa sasa hivi si yale ambayo mlituambia wakati wa kampeni. So vijana, mimi nawahimiza kama watoto wangu na vijana wangu, when you fight for liberation, don't listen to any politician. Do it as a passion. Yes. Manake dunia haiwezi kuja mpaka kujitokeze mtu. Usiwe muoga. Kufa ni lazima, kuishi ni bahati. Nĩmakũlya mĩvĩa ĩla yaĩlĩte ĩvikĩe kũkitana na syĩko sya ene nthĩ kwaĩa mokonĩ ma volisi na kũũmĩw'a, ũndũ ũla makũweta kana nũvikĩĩte kũete ũkũno mũnene kwĩ Akenya. The Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to promptly, independently and transparently investigate every allegation of police brutality, enforced disappearance, torture, excessive use of force, and unlawful killing. Those found criminally or professionally responsible must be prosecuted without fear, favor, or political interference. And therefore, we say that justice must include independent investigations, prosecution of those responsible, institutional reforms, guarantees of non-recurrence, and meaningful accountability. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũtavany'a Gerald Munyao kuma kanisanĩ wa Katine Revival kũya Tala nĩwenda atongoi ma kĩũteti kũeka ũtũmĩa mbũlĩli kũtolonga mũuo wa Kenya ĩvindanĩ ũsakũanĩ mũnene weteelwe mwaka ũkĩte. Gerald easya kana amũika nĩmaĩlĩte ĩsũvĩa mũno kũtũmĩka naĩ nĩ ateti na kũlua nduuthĩ, vala ĩngĩ wenda atongoi ma kanisa kũũngama na ũw'o vate kwelelũkw'a nĩ ateti aimenda kũleana na maũthũku ala maendee na kwoneka vaa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũtavany'a Gerald Munyao aweta kana maũndũ ala maendee na ũkũsĩwa vaa Kenya ti ma kwendeesya, kwĩthĩwa atongoi maendee na ũtũmĩa amũika kũlua nduuthĩ nzikaĩonĩ sya maũndũ ma kĩũteti. Enda atongoi onthe kũmantha nzĩa sya kũete mũuo vate nduuthĩ kana ithokoo ĩvindanĩ ũsakũanĩ mũnene weteeletwe. Maũndũ ma goonism, maũndũ syana sitũ kũtũmĩka, mũika witũ ũtũmĩka naĩ mũno vyũ. Ũkethĩa ũmũnthĩ nũndũ nyie nĩ siasanĩ, nĩ ngalĩnĩ fulani ya siasa, ĩthe twasya no Wiper, twasya no UDA, twasya no ODM, no syama syĩva ingĩ syũkie masyĩtwa, Safina na angĩ. Ũkethĩa mũndũ nũndũ wĩ ngalĩkonĩ ĩsu, wakua mũika witũ, wombania nduuthĩ, wombania nduuthĩ vandũ, nũndũ mũndũ ngalĩ nũkũka vo, syana sitũ mũika wakatũmĩka naĩ. We wĩ na mwanasiasa, we wĩvawa kyaũ kana ũkwataa kyaũ? Interest yaku nĩ kyaũ? Ĩla wona kana ka mũndũ mũsyai ayũka kũĩa, nũndũ ũnakuie kana kau akatwaa vandũ kakokite kau. We mwene ũkethĩa ũyasya ũkevunĩa kyaũ 2027? Nĩ achievement kana nĩ failure? Nakũlya kwa ndaĩa, sisyai mũno vyũ, mũmanthe mũno mũuo na mũyeka kwananga, nũndũ twaema ĩka kĩu, tũkeetha twĩsĩ mwaka wa 2027 nthĩ ĩno ĩkanangĩka. Ĩngĩ nĩwenda kanisa nayo kũũngama na ũw'o, kũtaa atongoi na kũmakosoa kũla maendee na kwelelũka. Kĩeleelo nĩ kya kũtumany'a mũuo na kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũtembea kana kwĩkala vaa Kenya ateũnyamaw'a kana kũvĩngĩĩsĩwa mĩkalĩle yake. Na yu itũ ta kanisa, nyie avakwa ta kanisa, ndineena ta kanisa, nĩneena nũndũ wa kyaũ? Kĩndũ kya mbee, tũthikie syana sya mũika mũno vyũ. Nũndũ kana kesovaa kakua, kakatwaa katw'ĩke nguni vandũ, kakuĩtwe na mũndũ ũla wakakuie yu kadambu vau. Ĩla kũka kũnũkya si, kaithelela ku, tĩambĩe makoani nĩmaingĩvie mũno vyũ. Nyie ndiũkũlasya kwa mũuo, na mũno mũno, tĩisye ala twĩ siasanĩ, tũ make sure nĩtwaũthothea mũuo mũno. Tuangalie tusikuje tukaumiza watu kabisa, tũng'anĩte mũno kũmananga no ũndũ wa interest sya mũndũ binafsi. Nyie nĩngũkũlya ta kanisa, kanisa ũla wa kanisa waũngamaa ũkakũlya makũlyo, kanisa ũla waũngamaa ũkokĩla ũkaũngama nthĩnĩ wa ũw'o wĩva? Kanisa ũmũnthĩ ndwendie ngalĩko ĩla yĩkuma nthembo nene, na noni makanisa mausie malambĩ, nũndũ ngalĩ nũkũka lambĩnĩ vaa akaumya milioni 5, ũkethĩa we ndwĩna concern. Tũkeetha tũisisya mũno mwaka wa 2027, kanisa, tũngai kanisa vala waĩle mũsimamo wake. Mũũngamo wa kanisa nĩ kyaũ? Nĩ mũuo. Klĩsto noonokie kwondũ wa mũuo. Tũisye mũno maũndũ asu. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamakany'a amũika kwĩsũvĩa na kũtũmĩka naĩ mate ũunĩko o na ũmwe meũkwata kuma kwĩ atongoi ala mate na kĩeleelo kĩseo kwoo. Mũika witũ na ngũmũkũlya kwa ndaĩa, ekai ũtũmĩka ta nguni, ũkakuawa vaa nĩ mũndũ. We ndanesa ũkua mwanae, ndanesa ũkua mwana-a-inyia, lakini waĩ wosa nũndũ wa silingi 200, watwawa Masakũ, ũkayũka, ũkakũnae mũndũ fulani, ũkekasya mavia, ũkavĩvasya ngalĩ syene. We wĩtũmĩka ata ta kĩao? Ũtũmĩkaa naĩ kĩla ĩvinda. Amũika, amũkai. Vindũkai kuma ndotonĩ, na mũyona mwĩna maisha maku, mwĩna syĩndũ syaku, wĩna maisha, nũsomete kĩsomo kyaku, sisya lelũ ũla wĩkwĩsĩla. Kuma Tala kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Maũvoo asu make Boni Mũtĩsya nĩmo matũnenge ĩvuso ya kwamba ũthyũmũonĩ mũini. Tũtaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku kana maũtũmani ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 kũkonya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nĩ myaka 36 kuma Sabasaba yambĩĩa. Nũkwona ve na vata wa kũendeea na ũtwaĩĩsya maandamano aa? Wĩtwa mũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kana nũkwona ve na vata wa kũendeea kũtwaĩĩsya maandamano ma Sabasaba, na kũtw'ĩka yu nĩ myaka 36 kweethĩwa na ũthasyo wa kwĩthĩwa na syama mbingĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliko Kyambeo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 10 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742 521 632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanĩthya. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twĩsonga na mbee na maũvoo, mĩtũnĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma Ũtiithi Kibwezi ya ũmĩlonĩ wa sua nĩũendee na kwĩkala na vwia ĩtina wa mũthenyanĩ wa wathanthatũ masaanĩ ma ũtukũ kũthokewa nĩ andũ ala mekĩsĩlĩlwa kwĩthĩwa ta mbũlĩli na kũlua nduuthĩ. Mwene mũsyĩ ũsu easya kana we na mũsyĩ wake ta manokitanie na mbũlĩli isu, vala kĩlĩngĩsĩnĩ kĩu mbũlĩli isu inĩũmĩanĩsye syo mbene na kũlasimĩka kũsemba. Ayĩkalĩla mũvĩa wa ũseseei kũmwĩkĩĩa ũseseei we na andũ make. Titus Makau na livoti ĩsu. Aineena na vilingi wa maũvoo, Benjamin Mbilo, na ũla nĩwe mwene mũsyĩ ũũ, nĩwaelesye kwĩ mũthenyanĩ wa Wathanthatũ ta wamũkiw'e nĩ kelele umĩte kwa mũka wa mwanae, vala andũ ala ũkũweta ta maĩ na ngalĩ mavikie na malua nduuthĩ mayenda ng'ombe, vala waweta we nde ng'ombe yene waĩ nayo kĩtũũnĩ kyake, vala walasimĩkie kwĩa ma mũsyĩ wake meyove mĩio ya kaũ nĩ kana kwĩtaanany'a. Wĩ Wathanthatũ saa 6 sya ũtukũ, nĩneewie kelele vaa kwa mũka wa mwana-akwa, na neew'a kelele nathee nauma, na nũndũ nĩ mũũme ũkũũ vakuvĩ, aka mwana wakwa ũla wĩ vu vakuvĩ na ũsu, neethĩa nũkinyie nthĩ, kĩveti nĩkĩkinyie nthĩ. Nakũlya nĩ kyaũ, neew'a vaa ve andũ mooka na mũtokaa, na ndĩsĩ meenda kĩ, neew'aa ng'ombe, ng'ombe, ndesĩ ng'ombe yaumĩte va, nĩ ng'ombe syakwa, na ndaaona ng'ombe ĩngĩ ngeni vaa. Nasaanĩw'e, ng'ombe ĩsu nĩkwĩtw'a mũka wa mwana yĩ va? Na neeka kwĩa, osai mĩio ya kaũ, ndosele, ndĩkyokee ota. Mũka wa mwana ũmwe wĩtawa Wamũlwa, oosa mavia mekya, mekya, na weethĩa nĩneew'ie ũmwe akya na andũ andema, kaĩ atemwa nũũ meevamĩte. Benjamin easya ethĩwa nĩvethĩwa mũndũ ũtaanĩte kwake ta waĩle kwĩsĩa kĩla ũtaanĩte na mũthenya, ĩndĩ ti masaanĩ ma ũtukũ. Nĩ mũlemavu na ndikwenda andũ mekũka vaa kwakwa ũtukũ, nũndũ saa 6 sya ũtukũ ndĩsĩ ona ũkethĩa ndaĩtwe nĩ mũndũ milioni kana ataĩtwe mũka wa mwana milioni, ndaĩle ĩsĩ ũtukũ, aĩle kũka kĩoko, akoka akaweta, tĩkamantha ũndũ nĩkwĩw'a. Lakini ethĩa nĩ kĩsamũ kya siasa, ndaaĩw'a kĩsamũ kya siasa kĩsaa ũtukũ. Yu nũkwĩkaĩla silikalĩ kũmwĩkĩĩa we na ma mũsyĩ wake ũseseei. O ĩngĩ ayĩkaĩla atũi mekale me matũ na kumĩla kũtetheesya ethĩwa kĩko kya mũthemba ũũ nĩkĩkwĩsyokela. Kwoou nĩkũlya serikali na andũ ala atũi makwa, o asu me o vaa, matũtetheesye nũndũ vaa kwakwa nĩ nzĩanĩ, nĩ main road ya kuma Kambu kũka Machinery, na nĩndonya kwĩsa kũetewa mĩkola ndesĩ, nakwa ndĩsembekya, kana matĩkavĩvĩw'a vaa nyũmba. Kwoou nĩkũlya serikali yĩnthe yĩ metho, na ndĩvoya atũi namo meew'a o ngewa, kana meew'a kelele o vandũ makavika, makoka makamanya inyau. O na eka vaa kwakwa atũi ala angĩ, nũndũ vati ũndũ mateka andũ asu. Ĩtina wa kwenda kũmanya mũno ĩũlũ wa ngewa ĩĩ, vilingi wa maũvoo nĩwakwata ĩvuso ya kũneenany'a na mũtongoi wa ĩkundi yĩmwe ya kũkĩlany'a ya amwaitũ na yĩla mũka wa mwana wa Benjamin wĩthĩawa e memba, na vala waweta ta ũnakwatie simũ kuma kwĩ memba wake kwa kĩla ũkũweta ta ũnavithũkĩiwe nĩ aũme atano, vala ũkwoneka aiteta kwa kũmũtũla mũtĩ mũteti ũmwe kwa kĩla ũkũweta ta we ũnatũmanĩte, vala ũkwoneka ayenda mũteti ũũ etye ũekeo wandanĩ. Twamina kyathĩ twĩ atanu, nĩnakũnĩiwe simũ ũtukũ ngomete saa 7 sya ũtukũ nĩ memba wakwa, akĩndavya kana nĩwavikĩĩa kũvamĩwa nĩ goons itũmĩtwe nĩ Karo Mwelũ Mwandiko. Ĩla ũnatũmie goons kwa mama wĩkalaa e weka, nĩtũkwenda atũtavye anendaa ata, na anatũmĩte aũme nĩkĩ mũsyĩnĩ wa mama? Aũme atano na mũsikalĩ manookĩte kwĩka ata? Nĩtũkwenda Mwelũ atũsũngĩe. O na ũu wĩ o vo, nzeke sya mavoo syĩweta kana Mwandiko anatũmanĩte ng'ombe yose kumana na kĩthito kyake kya empowerment kũlikw'a ũteti, no ti mavithũkĩwe na vala kĩthito kya kwenda kũneenany'a nake kĩtanasyaa matunda. Livoti ya vilingi wa mavoo kuma Ũtili Kĩbwezi ya umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakany'a atandĩthya ma ũtavi wa kĩthangathĩ ala matonya kwĩthĩwa matwaĩĩsye viasala ũũ kwa nzĩa ya kĩmbithi kaũntĩnĩ ĩsu kana mĩthenya yoo nĩ mĩtale. Avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate kũkonya mĩtũmĩĩle ya mbesa sya mwene nthĩ inandũnĩ syĩ mwanya, Ngavana Mutula Junior nĩwaweta vai na mwanya wa kũtwaĩĩsya ũtavi wa kĩthangathĩ kaũntĩnĩ ĩno. O na ala meũtwaĩĩsya kĩvindunĩ o mĩtũkĩ nĩmeũkomanw'a na mbwaa sya silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni. The evidence that I shall give before this committee in respect of the Ngavana Mutula aineena avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya Senate kũkonya ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa inandũ syĩ mwanya, nĩwaweta kana vai na mwanya wa ũtavi wa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ ila syĩ kaũndĩnĩ ĩno, na vala waumya ũkany'o mũvyũ kwa ala meũkwata kana maitava kĩthangathĩ kana nĩmeũkomana na kw'oko kwa mĩao kwa silikalĩ ya Makueni. We don't go far. We'll catch up with you. And a lot of them have called us, just like they have called the senator, and there is no peace. Some are already in court, actually. Ngavana Mutula nĩwathingĩlĩla kana ũtavi wa kĩthangathĩ kaũndĩnĩ ĩno nĩwakũniwe mũũngũ kwĩsĩla wĩw'ano wa ene nthĩ na kaũndĩ ĩsu, vala ũla ũkũkwatĩkana ũkwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao na kunywa koti wa ininĩva silingi 85,000. I personally do pay if I need any sand, but, you know, you give this money to individuals. So I'm wondering what the accountants have come up with to make sure that that money gets to the county, because a lot of time it's given in cash and to individuals working for the county, or even some who are not even employed by the county at all. When I get the opportunity to meet anybody carrying sand, there will be a electronic evidence of payment. So I urge a senator to do the same when he finds somebody on the road. Just stop them and ask them, "Where is your payment?" So none of them is authorized to do cash transactions. There are no cash transactions in Makueni. Zero. And anybody found to have violated, they are paying fines of up to 80,000 shillings. Again, using M-Pesa. Yĩngĩ, Ngavana Mutula nĩwamatha ene nthĩ ma kaũndi ĩno kana nũkũthĩnĩkĩa kũthũka kwa matunda ala me mĩũndanĩ kana masokonĩ. Aĩw'ĩte kana nũendee na kwaka ĩkũmbĩ yĩ mwanya ya kũsũvĩa matunda ma aĩmi kwa kĩmanza kya silingi milioni 93. Yes, 70 ton cold room in Wote Town, which is not too far away from this factory. And the process will begin immediately the budget is live. We have a budget of 93 million, and we hope to complete that by December. It will be one of its kind in that region of Ukambani. Kavindanĩ kau, Ngavana Mutula nĩwalũlũmĩĩlya mũũngamo wa kaũndi ya Makueni kũkonia waki wa kĩwanda kĩmwe kĩnene kya makambuni kĩvathũkany'o. Aiweta kana woni wa mũvango ũũ na ũla waetiwe nĩ silikalĩ nene ũyaĩ wa kũmatethya ene nthĩ. So does it mean Makueni is not benefiting from the CAIPs? Was it done? Did the national government give their... It was a partnership. Yes. And in the 18 counties that have done the CAIPs, none of them is functional. Why? Because I disagreed with the idea of doing a 500 million project that is just brick and mortar. There is no equipment. The phase two was just done recently. But none of the CAIPs projects is complete in the 18 counties. So for some good reason, I was right. It was in our view as Makueni that CAIPs was not feasible. And we said unless they can agree to us splitting the projects and having at least three cold rooms and pack houses. But fortunately, Mr. Chairman, we have done ours. So we didn't need to do CAIPs. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta mwaka mweũ. Mũnene wa maminista na ĩngĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwatwaĩĩsye ũneenany'a katĩ wa nthĩ ya Kenya na nthĩ ya Saudi Arabia. Aiweta kana nthĩ ya Kenya yĩendeea kwĩthĩwa yĩ na ngwatanĩo na nthĩ ya Saudi Arabia kwĩkĩĩthya nĩmaĩlya ngalama ya mĩkalĩle, viasala, o ũndũ ũmwe na maendeeo. Ayasya wendi woo nĩ kwĩkĩĩthya demokrasia katĩ wa nthĩ ino syelĩ. Mudavadi asya kana ngwatanĩo ĩĩ yĩendeea kwĩthĩwa nĩ kenda kũvingũa myanya ya mawĩa kwa Akenya. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ minista wa ũthũkũmi, Dr. Alfred Mutua, aiweta maendeea na kũthũkũma me mwamba na nthĩ ya Saudi Arabia. We had an engagement today with the foreign minister, Prince Faisal, and we talked about how we can improve our partnership, both in terms of your stay here, the work you do, and also how we can grow investments between us and this country. So we had very positive conversations, and we did execute some critical instruments, one of which was labor, enhancing the rights of Kenyans and taking into account the changing dynamics. And we also secured an undertaking that now the conversation will start. We'll be looking at maybe establishing a diaspora bond as we go along. How do we aggregate the resources so that you can become, through instruments or vehicles, become bigger investors in some of the programs that we have in the country. All this is possible, and it can be done. And we'll have to do it. So it was a broad conversation, and I can tell you that we are pleased with the trajectory that that conversation has taken, and we believe it will yield more positive results and better cooperation between us and the Kingdom of Saudi Arabia. We were able to sign a new agreement, basically an enhanced agreement for labor mobility with this country that gives you more rights, especially people in the domestic area. We're able to have a conversation about getting more of skilled labor here to be recognized. Na tũlika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana kocha mũnene wa Harambee Starlets, Beldine Odemba, nĩumbũlile kana athaũki make mayĩthĩĩtwe maikwata mautĩĩo kana allowance ona ĩtina wa ũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ elĩ. Beldine Odemba nĩwetie kana timu ũsu waĩle oswa kwa wĩananu ũmwe na ũla wa Harambee Stars. Kwa oyu kĩkosi kyu nĩkĩkũendeea kana kĩendee kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma AFCON ya aka 2026. Kocha wa kĩkosi kya Harambee Starlets, Beldine Odemba, nĩwetie kana kũvikĩĩa vau, athaũki make ma Harambee Starlets mayakwata mautĩĩo moo ona ĩtina wa ũthaũka mathaũ elĩ. Odemba nĩwendie athaũki make manewe mautĩĩo kwa ĩvinda na timu ũsu ũyeka ũvathanw'a na ũla wa aũme wa Harambee Stars, ayasya kana inengo syonthe syaĩle oswa ũndũ ũmwe. I never speak about this, but the girls have not received their, of course, they've not received their last allowances for the past two matches. They need something to motivate them. They've asked that the president sees them off. Of course, that means something. It means, first of all, it means support. Then secondly, of course, president hucheza kama yeye. So I know we are also looking forward to see what is in store for us. We hope that we can be treated the same way as men were being treated. We hope that he can really rally, the president and the leadership of the country, especially in the sports sector, can really rally fans behind us and give us good motivation. Kwa oyu kĩkosi kyu kya Beldine Odemba kyendee na ũkoota malenyu kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma WAFCON ya aka ĩla ĩkwambĩlĩlya matukũ 25 mweinĩ ũũ kũvikĩĩa matukũ 16 ma mwei twathi wa nyanya nthĩnĩ wa nthĩ ya Morocco. Ndĩ ripoti ya mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Yes, quicker.